Bore da! Dyma ni. So fi di Laura, ac dyma Sichel. A faint oed wyt ti? 8 oed. A Sichel ydi fy merch. A mae'n hyfryd cael plant bach i wneud yoga efo nhw. Mae gan Sichel frawd, os wnaethoch chi weld y fideo bach wnaethon ni roed ar y weg yna. Mae gan Sichel frawd sydd yn mynd i fod yn bedair yn yr haf. Ac da ni'n hoff iawn o wneud yoga efo Erwan, ond dydy Erwan ddim mor dda hynny'n aros yn dawel ar hyn o bryd. So mae Erwan wedi mynd am dro bach i chwarae tu allan ac fydd o'n ôl yn y man. A da ni'n mynd i wneud chydig bach o yoga i ddeffro'r corff a'r meddwl yn dydan. Be da ni'n mynd i wneud? Sut da ni'n mynd i gychwyn? Da ni'n mynd i wneud massage. Da ni'n mynd i wneud massage bach i ni'n hunain i gychwyn, yndan. Be arall da ni'n mynd i wneud? Da ni'n mynd i wneud... Da ni'n mynd i wneud lot o anadlu. Lot o anadlu, iawn, achos mae'n dda llenwi'r corff efo ocsigen yn dydi ar ddechrau'r diwrnod. So, da ni'n mynd i wneud massage i gychwyn, dipyn o anadlu, lot o anadlu, dipyn o symud, ac mi fyddan ni'n neud digon amser i ymlacio ar y diwedd. So, fyddan ni wrthi am ryw hanner awr bach, iawn, gobeithio fedrwch chi ymuno efo ni'n fyw. Os na allwch chi, yna mi fydd y fideo yma ar gael i wylio nôl wedyn yn bydd. Be ydy'r peth pwysica wrth wneud yoga, Sichel? Wel, fod yn garedig gyda'r corff a joio. Yn union, so dwi eisiau chi fod yn garedig iawn efo'ch corff. Mae'n golygu peidio gwneud unrhyw beth sydd ddim yn teimlo'n iawn i chi. So corff chi ydy'r bos. Os ydy rhywbeth yn brifo, yna'n bendant peidiwch a'i wneud o, iawn. Dwi'n methu gweld chi wrth i chi fod yn ymarfer bore yma. Felly mae'n bwysig iawn bod chi yn gwrando ar eich corff. A fel ddedodd Sichel yn mwynhau. Achos mae yoga'n rhywbeth i'w fwynhau efo'ch holl synhwyrau. Ac ar y nodyn yna, mae gen i fi a Sichel chydig bach o arogleion neis yn diffusio yn y gongol. Ti'n licio'n dweud? Mae gen ni chydig o olew mandarin yn llosgi i roi boost i negni ni bore yma. So mae hwnna'n syniad bach neis os oes gennych chi arogleion neis yn y tŷ. Awn ni amdani, ti'n meddwl? Ie. Ie, so rhywbeth arall da ni angen dweud? Na, jyst gwrando ar y corff, joio, cymwch chi ar eich pes eich hun, alla cadw'ch bach o ddŵr yn handi. Dyna ni'n sefyll ar bodi'n traed, canolbwyntio ar edrych ar rhywbeth sydd ddim yn symud o gwbl. Tips da ar gyfer balansio gynnwch chi i ddod yn does i'r un o'ch chi sy'n stryglo efo balans. Felly, dewch chi eistedd, ac efo'ch dwylo, dechreuwch rwbio nhw'n erbyn i gilydd i gynhyrchu gwres rhwng y dwylo. So, dyn ni eisiau gwneud yn siŵr bod nhw'n mynd yn gynnes iawn. Di'r eich chi'n teimlo'n gynnes rwan? Cynnesach na oedden nhw. Oce, dal i fynd allan chydig bach. A mae'r ei fi'n barod rwan, a gyntaf, da ni'n mynd i roi nhw drost yn llyged. Felly, cwpanu'r dwylo drost eich llyged, ceiwch eich llyged, ymlaciwch eich sgwyddau, steddwch i fyny'n dal, a nadlwch chi mewn trwy'r trwyn, ac allan trwy'ch ceg. Ac eto mewn trwy'r trwyn, ac allan trwy'ch ceg. Un waith eto, un anadl arall. Ac yna agor y llyged tu ôl i'r dwylo, dod â'r dwylo i lawr, a rwbio nhw efo'i gilydd eto, creu mwy o res rhwng y dwylo. A tro yma, dowch â nhw at eich bochau. Gosod nhw, dyn nhw'n cweith digon cynnes, ar eich bochau. A nadlu mewn trwy'r trwyn, ac allan trwy'ch ceg. Cofiwch ymlacio'r sgwyddau, di'r sgwyddau ddim angen bod yn gweithio fan hyn. Ac yna dod â'r dwylo nôl, rwbio nhw at ei gilydd. Eto! Da ni'n licio neud, dda. Ac yna defnyddio'r llaw dde i fynd ar yr ysgwydd chwith ac i wneud cylchoedd efo'r llaw gynnes. Na, cy'r llaw chwith di hwnna'n dde. I wneud cylchoedd efo'r llaw gynnes na rownd eich ysgwydd.
A gallwch chi hefyd fynd at y gofod na rhwng y gwddw a top y cefn a'r sgwyddau. A gallwch chi binsio chydig bach os ydych chi eisiau efo'r dwylo, os ydych chi'n teimlo clyma yna, defnyddiwch eich llaw gynnes i gael i fewn a trio datod rei o'r clyma yna. Good. Ac yna rwbio efo'i gilydd unwaith eto. O, fe dwi wedi gario ymlaen i wneud hwn, achos dwi'n meddwl bod yna parcel newydd gyrraedd wrth y drws. Ie. Sorry, so cario di ymlaen i dylunio dy ysgwydd. Diolch yn fawr. Yeah, thanks. Diolch sy'n siarad. Dyna i ni amseru, oedd ei fod i gyrraedd awr yn ôl. So, ar yr ysgwydd dde, efo'r llaw chwith. Rwbio rownd. Bach o fi efo ti wythnos yma. Wel, ie, help yn dydi. Diolch. Okay. Ac yna dwylo at ei gilydd. A da ni'n mynd i rwbio i fyny ag i lawr y fraich chwith efo'r llaw dde. A fedrwch chi wneud hyn yn eitha sydyn os di'n teimlo'n braf. Os ydych chi'n teimlo bod chi eisiau mynd ychydig yn yr afach, mae hynna'n iawn hefyd. Rwbio nhw efo'i gilydd. A'r un peth wedyn efo'r llaw dde i fyny ag i lawr. Efo'ch llaw chwith i lawr ac i fyny y fraich dde. Good. A wedyn nawn ni wneud yn taps. Just cyn i ni ddod i sefyll, felly gnewch ddynas ysgafn efo'ch dwylo. A da ni'n mynd i ddefnyddio'r ysgafn yma, so byddwch yn garedig, efo chi'ch hun i dapio ar hyd yn brest. Mae Sisial yn hoff iawn o wneud sŵn yn fan hyn. Pa sŵn wyt ti'n hoffi wneud, Sisial? So, os da chi isio... Mae'n hollol ffain i ddefnyddio bach mwy o pressure os di yna'n teimlo'n iawn yn eich corff chi, neu fynd yn ysgafnach, allwch chi ddefnyddio blaenach bysedd, allwch chi dylunio hefyd efo'ch bysedd os di yna'n teimlo'n neis. Unwaith eto. Good. A ddawn ni sefyll, dwi'n teimlo'n barod i ddod i sefyll rwan. Felly, awn ni ar y mat mawr, a da ni'n mynd i ddeffro yr ymennydd ychydig bach. Felly, llaw dde yn mynd i ddod i gwrdd a'ch pen-glin dde. Iawn? Llaw dde, pen-glin dde. Na chdi? Llaw dde, pen-glin dde. Llaw chwith, pen-glin chwith. A cario ymlaen. A nadlu mewn trw'ch drwyn, ag allan trw'ch ceg. Da iawn, a nadlu'n ddefn. Ag dod i stop, ysgwyd y dwylo allan, ysgwyd y traed allan. A wedyn, llaw dde, pen-glin chwith. Llaw dde, pen-glin chwith, llaw chwith, pen-glin dde. So llaw dde i fyny, cwrdd ar pen-glin chwith, ag yna swap. Ac da ni'n deffro ochr dde ag ochr chwith yr ymennydd wrth wneud hyn. Switcho'r brains na mlaen. Os da chi yn blant neu yn oedolion sydd angen bod yn gwneud ychydig bach o waith adre heddiw, yna mae hwn yn beth bach da i wneud os di'r bren yn dechrau blino. Ac i ddeffro'r ymennydd. Ac i ddeffro'r ymennydd yn y bore. Ac dod i stop, ysgwyd y dwylo allan, ag ysgwyd y traed allan, ag ysgwyd y coesau. So yna ni gael bach o wobl cyffredinol efo'n corff, ag os da chi isio trwy gwefusau ceffil. A dod i lonyddwch. A sefwn ni yn y mynydd, felly gosod y ddwy droed yn eitha cytbwys o dan yr hips yn fan hyn. Dwi'n licio cael gap rhwng y traed, ella bod chi'n licio cael nhw fwy at ei gilydd, mae fyny i chi adre be ydych chi'n neud. A dwi eisiau chi deimlo'ch traed ar y llawr. A dibynnu ar eich cydbwysedd chi bore yma, mae croeso i chi gael eich llyged. Os di'ch cydbwysedd chi'n teimlo chydig bach off a ydych chi dal eisiau cael eich llyged, yna mae'n hollol ffain i chi ddod at wal a teimlo wal tu ôl i chi yn eich cynnal chi, fel bod chi'n cael yr un profiad o wreiddio. Ac hefyd dowch ag un llaw ar ben y llall i ganol eich brest at eich calon. A byddwch yn ymwybodol o guriad eich calon o dan y dwylo. Ac ella ar ôl yr massage ac ar ôl i ni fod yn
woblo o gwmpas y fanna, bydd curiad y galon wedi codi ychydig bach. Felly rown ni ychydig eiliadau fan hyn eto i'r galon na ddechrau arafu lawr. Bob tro ydych chi'n anadlu allan, teimlwch yr anadl yn teithio lawr o'r pen, trwy'r corff, trwy'r traed i mewn i'r llawr. So mae fel rhaeadr. Anadlu mewn, ac anadl allan, rhaeadr yn teithio lawr trwy'r corff, trwy'r traed i mewn i'r llawr. Gnewch yna 2 gwaith eto. Anadl y rhaeadr, anadlu mewn, anadlu allan, rhaeadr, i lawr trwy'r traed, 2 waith eto. A pen ydych chi'n barod, agor y llyged. Ac newn ni anadl o'r enw'r anadl llawenydd. Yeah? A mae yna cwpl o steps y fan hyn. Dwi am ddod ychydig yn agosach i ddangos y breichiau i chi i ddechrau. Yeah? Da ni'n mynd i anadlu mewn 3 rhan neu 2 rhan. A fydd y breichiau mynd... Watch dy hyn. Ac wrth i ni anadlu allan, fydd y breichiau'n dod i lawr. Okay, so mae'r breichiau'n mynd... Yeah. So, cwpl o bethau, os ydych lefelau gynnu chi'n isel bore yma, neu ydych chi'n teimlo chydig bach yn ansefydlog ar eich traed, yna allwch chi wneud hwn ar eich isted, fel da ni newydd ddangos, neu mae yna fersiwn chydig bach yn fwy dynamic, a neu ddangos hwnna i chi rwan. Byddwch chi'n anadlu mewn 2 rhan eto, so sniff, sniff, whoops, sniff, a plygu'r coesau, breichiau nôl tu ôl i chi. Sniff, sniff, sniff. Ok, joinwch chi mewn pan ydych chi'n barod. Cofio blygu dy goesau wrth ddod i lawr dros un os eisiau. Mewn i ryw 5 arall. Triwch gael gwen ar eich gwyneb. Os ydych chi eisiau dod i stop cynt, mae hwnna'n hollol ffain. A tro yma, wedi chi offen os ydych chi ar eich eistedd, jyst aros yn dawel. Os ydych chi wedi bod yn sefyll, plygwch y coesau a restriwch y 2 benelyn uwch ben y coesau. So restriwch y breichiau lawr uwch ben fel silff bach yma ar dy goesau. Na chdi, ag i lawr eto restrio nhw ar dy goesau. Na ni, good. A cymryd 2 anadl ddofn i mewn ag allan yn fan hyn. Mae fel bod chi'n eistedd mewn cader, neu trio eistedd mewn cader, ond ydych chi'n methu ffeindio fo tu ôl i chi. A gyda push o trwy'r traed a dod yn ôl i sefyll. Anadlwch chi mewn, agor y breichiau fyny, ac ar yr anadl allan, plygu'r coesau, dod i lawr dros y coesau, a gosod y dwylo i lawr ar y llawr, gadael i'r pen hongen i lawr os di hynna'n teimlo neis. Anadlu mewn, dowch eich dwylo just o dan y pengliniau, sticiwch eich pen ôl allan tu ôl eich disisial, a'r cefn yn hir brest ymlaen. Ac ar yr anadl allan, gadael i'r pen ddod i lawr i'r llawr. Anadlu mewn, agor y breichiau nôl i fyny dros y pen, ac ar yr anadl allan, dod eich dwylo yn ôl at eich calon. Anadlu mewn y breichiau fyny dros y pen. Anadlu allan, plygu'r coesau, sticiwch eich pen ola nôl tu ôl i chi, da iawn, pen i lawr. Anadlu mewn, edrych i fyny hanner ffordd, cefn yn hir. Ci hapus efo'ch elfus na, ysgwyd y gymffon. Ac anadlu allan, pen i lawr. Anadlu mewn, y breichiau'n dod allan i'r ochr ac yn ôl i fyny dros y pen. Ac anadlu allan tro yma sydd yn ôl i mewn i'ch cader ddychmygol a restio'r 2 benelyn uwch ben y coesau. So plygad y coesau sy'n siarad. Na ni, restio'r 2 benelyn ar y coesau neu'r llaw os dyna well. Right. A da ni am fod o fan hyn i lawr i'r llawr. Os ti eisiau gei na i ddod i fan hyn a gei di weithio tu ôl i fi fan hyn. Ti'n anio? Gei di'r mat cyffyrddus. Felly, ar eich pedwar, ar y llawr,
Da ni'n mynd i wneud ychydig bach o symudiadau trwy'r cefn, y gath a'r fuwch. Ia? Felly, ar gyfer y fuwch, da ni eisiau gadael ein bolia mawr buwch ddod i lawr tuag at y llawr, ac i'r frest ddod ymlaen rhwng y breichiau ac edrych allan o'ch blaen. Ac yna i'r gath, mae'n gath flin sydd yn rowndio ei chefn reit i fyny at y to, a'r pen i lawr tuag at y llawr. A gawn ni nôl, anadlu mewn, gadael i'r bol buwch ddod i lawr wrth i'ch brest ddod ymlaen trwy'r breichiau. Ac anadlu allan, rowndio'r cefn i fyny, pen i lawr. Di hwnna'n teimlo neis isio? Good, anadlu mewn, bol i lawr, brest ymlaen. Ac anadlu allan, rowndio'r cefn. Good, newch chi unrhyw ddwy waith eto, mewn ffordd sy'n teimlo neis yn eich corff chi. Ydy'r pen yn gallu twtio'r y llawr? Wel, mae well os di'r pen ddim yn gallu twtio'r llawr ar y pwynt yma. Good. Ac un ola. Ac yna ddown ni i gefn neutral, so cefn fflat. Os fyswn ni eisiau bitaf yn swper oddi ar eich cefn neu fy brecwast ar yr adeg y mor dydd, fyswn ni medru roed ar eich cefn chi mewn mor fflat a hynny, yn union fel bwrdd. A mae brawd sy'n siarad lan yn hoff iawn o archarwyr yn enwedig Superman. Da ni'n mynd i wneud y Superman rwan drwy ymestyn y goes dde allan tu ôl i ni yn hir. Rwan, da ni angen bach o balans ar gyfer y cam nesaf. Sef edrych ar rhywbeth sydd ddim yn symud. Da ni angen sbio ar rhywbeth sydd ddim yn symud ar y llawr. So dewisiwch spot ar y llawr, rhywbeth sydd ddim yn symud. Ac yna ymestyn yn ar y deg y fraich chwyth allan o'ch blaen. O dy blaen. So y goes dde. A'r fraich chwyth, sy'n siarad fydd o'n haws os ti'n neud y goes arall efo'r fraich yna. Na chdi. Na ti. Tynnu'r bottom ball i fewn at y cefn, dal am un anadl arall, ac yna dod â'r goes a'r fraich yn ôl i lawr. Dychmygwch bod gennych chi gynffon, a bod chi'n siglo'ch cynffon o ochr i ochr yn fan hyn. Gwych, ac yna nawn ni'r Superman ar yr ochr arall. Ti'n fodlon ymestyn dy goes chwyth yn ôl i bawb gael gweld? So goes chwyth yn dod yn ôl, fel yna. A wedyn y fraich dde i fyny. A cofiwch sbio ar rhywbeth sydd ddim yn symud ar y llawr. Dwi jyst yn mynd i weld pwy sydd efo ni, rhaid bod rhywun efo cwestiynau yn fan hyn. Oedd pobl yn stryglo i ffeindio ni, sorry boys, dyma ni. Dwi'n falch bod chi wedi gallu joinio. So da ni yma efo'r goes chwyth i fyny. A'r fraich dde, tro yma, fel Superman yn hedfan trwy'r awyr. Ni'n mynd anodd yn tydi, ti'n gorfod iwsio muscles y bol, ti'n gweld? Ac yna dod a'r fraich a'r goes i lawr. Ac ar ôl hynna, da ni'n mynd i gael rest bach yn y plentyn. So, ista nôl ar dy draed. Gadael i chi'n gyrlio i fyny. Ac os oes gennych chi rhywun yn fan hyn sydd efo chi yn ymarfer, allwch chi gymryd turns, rhoi dy ddwylo nôl wrth dy draed os ti isio. A gallwch chi gael y person yna i roed massage bach neu o bach i chi i lawr y cefn. Dwi'n hwnna'n teimlo neis? Ac wrth gwrs, os di o ddim yn teimlo neis, dudwch wrth y person, bod o ddim. Allwch chi ofyn iddyn nhw stopio neu wneud rhywbeth arall sydd yn teimlo neis. Ac os ydych chi'n ymarfer ar ben eich hunain bore yma, yna triwch ddychmygu bod gennych chi adenydd ar eich cefn. A pen ydych chi'n anadlu mewn, mae'r adenydd yna'n agor i fyny yn llydan. Ac ar yr anadl allan, yr adenydd yn cau i lawr. So os ti'n mynd i fod yn fwy cyffyrddus o bod y breichiau ymlaen, ti'n siarad, mae hynna'n ffain. Ymlaciad ysgwyddau lawr. Good. So anadlu mewn, teimlo'r adenydd mawr na'n agor ar y cefn. Ac anadlu allan, yr adenydd yn cau. Ac eto anadlu mewn, adenydd yn agor. Ac allan, adenydd yn cau. Ac yna, ti'n ista ar dy draed, please. A gallwch chi ista ar eich traed hefyd, os chi'n gyffyrddus. Mae croeso i chi ddefnyddio clustogau. Dwi'n mynd i iwsio clustog neu ddwy rhwng fy mhenol a fy rhaid. Ti'n iawn, ti'n ifanc, mae'n rhoi gliniad i'n ffain. Ac da ni'n mynd i wneud breichiau eryr, ond yn cychwyn efo cwtch. Mae wastad yn neis rhoi cwtch i ni'n hun. Felly, croesi y fraich dde dros y fraich chwyth, neu'r chwyth dros y dde, dim otch. A gweld os allwch chi afel ar siafner sgwydda neu'r shoulder blades tu ôl i chi.
a rhoi cwtsh mawr tyn i chi'ch hun. Ceiwch eich llyged a teimlwch yr anadl yn symud o dan eich dwylo. Good. Ac yna rhyddhau gwaelod y breichiau, o'r ochr, mae'n edrych fel hyn. Rhyddhau gwaelod y breichiau allan, a codi'r dwylo i fyny at y to, a gweld os di cefn y dwylo neu cledge'r dwylo yn fodlon dod tuag at ei gilydd. Peidiwch â poeni os dyn nhw ddim yn cyffwrdd o gwbl, mae hynna'n ffain. Ydy un fod yn dalach na'r llall. Yndi, fydd un yn dalach na'r llall, a da ni'n mynd i wneud siap 8 efo'r breichiau. Okay? Felly defnyddio'r breichiau mae rwan i wneud siap 8, os di'r posture ista yn anghyffyrddus, yna croeso mawr i chi newid y ffordd mae'r coesau yn fan hyn. Good. Cadw'r anadl na'n esmwyth. Yr anadl ydy y peth pwysicau yn yoga. Okay? Mae'n bwysicach na'r symudiadau. Bod ni'n cadw i anadlu yn esmwyth ag yn braf. Okay? Ac yna, agor y breichiau i fyny llydau. Dod nhw i fyny dros y pen. Stretch i fyny trwy'r dwylo. Teimlwch yr egni yna i fyny trwy ochrau'r corff. Ac yna dod â'r dwylo at ei gilydd o flaen eich calon. Eistedd fyny'n syth. Ac anadlu mewn, agor y breichiau'n llydan, yna croesi i fi y fraich chwith dros y dde, ond wyt ti angen mewn ffordd arall, y dde dros y chwith tro yma, so newch yn siŵr bod chi'n neud yr ochr arall. Ac eto'r cwtsh mawr tyn na i chi'ch hun, so roed lot o gariad i chi'ch hun bore yma, mae hynna mor bwysig. Da ni'n gorfod dysgu sut i garu ni'n hunain, mwyn dysgu sut i garu pobl eraill, yn dydyn? Good. Ac yna rhyddhau hanner gwaelod y breichiau, codi'r dwylo i fyny, dod â cefn y dwylo neu'r cledge, neu dim ots os dyn nhw'n cyffwrdd, rhywbeth at ei gilydd, ymlaciwch eich sgwyddau a jyst symud yn braf fel neidr tro yma trwy'r cefn. So wnaethon ni siap 8 ar yr ochr arall, a tro yma dwi eisiau chi ddychmygu bod eich asgwrn cefn chi yn neidr sydd yn dawnsio fan hyn, a mae'n adroedd yn bethau hyblyg iawn yn dydyn. Maen nhw'n symud yn rhydd iawn trwy'r cefn. Sut mae dy neidr di'n symud bore yma? Uchaf. Ac os di'ch neidr chi'n flin, mae croeso i chi roed bach o hiss. Good. Okay, ag agor y breichiau i fyny, a dod nhw nôl i lawr wrth eich ochr. Nawn ni gylchoedd efo'n sgwyddau fan hyn. Fy hoff beth i wneud, dwi'n wneud hyn sawl tro yn ystod y dydd. Ti'n gweld fi'n wneud hyn weithio yn dweud ti eisiau? Lot gormod o weithio. A nadlu mewn ag allan. A'r un peth ola ar eich pengliniau fan hyn, fel dwi'n dweud, croeso chi symud os ydych chi'n anghyffyrddus, ond gnewch gylchoedd efo'ch dyrnau, efo'ch gaddyrnau. Good, so ti di symud achos ydych chi'n anghyffyrddus, da iawn ti, mae'n iawn. Okay? So addasu'r posture yn bwysig i wneud yn siŵr bod chi yn gyffyrddus. Na ti, o gan dda. Okay. Da ni am wneud anadl y llew, dwi'n meddwl. Ti'n barod am hon? Mae hwn ychydig bach yn ffynnu. Mae'n eitha anodd. Mae'n ychydig bach yn anodd. Okay? Da chi'n mynd i wneud o ar eich pedwar yn fan hyn, iawn, ond da ni jyst yn mynd i ista i ddangos i chi sut mae o'n edrych. Okay? Mae anadl y llew yn gret os da chi'n teimlo ychydig yn rhwystredig, os da chi'n teimlo ychydig yn flin weithiau ac angen gael o allan, neu os da chi jyst eisiau boost bach o egni, mae hwn yn le da i fynd. Iawn? A da ni'n neud o trwy anadlu mewn. Ar yr anadl allan, mae'ch tafod chi'n mynd i ddod allan, mae'ch llyged chi'n mynd i rowlio fyny tuag at y to. A dyna beth sy'n anodd. A dyna sy'n anodd. A da chi'n rhuo fel llew ar yr un pryd. Ja? So mae'n edrych fel hyn. Gweld? Da, iawn. Okay. Felly, gewch chi wneud o ar eich pedwar. Pawb yn barod? Da ni'n mynd i wneud o rhyw 4 gwaith i gyd. Okay, so cychwyn yn edrych i lawr. Anadlu mewn. Ac ar yr anadl allan. Okay, ymlacio.
Dwy waith eto. Fel ti. Da iawn. Ac unwaith eto. Lovely. Okay, a mi ddwn ni i'r ci. Fi wedi bod ar y mat gwyrdd os ti isio. Felly, o fod ar eich 4, tycio'r bodio traed o danodd. Okay? Shifftio'r pwysau nôl tuag at y traed, pwysio lawr trwy'r dwylo, codi'r coesau i fyny, codi'r pen nôl i fyny at y to. A cadwch y coesau wedi plygu, a da ni'n mynd i ddawnsio trwy'r coesau. So plygu un goes ar y tro. Ymlacio'r breichiau, ymlacio'r sgwyddau. Jam yn eich pen ôl i fyny, fel bod y cefn mor hir a phosib. A dwi'n licio ysgwyd fy mhen, ychydig bach ochr i ochr ac yn ôl ac ymlaen yn fan hyn. Good. Ac yna dod i lawr ar eich pengwiniau ac eistedd nôl unwaith eto i'r plentyn. So pen ôl ar y traed, da iawn ti, a breichiau unau allan o'ch blaen neu i lawr wrth y traed tu ôl i chi. A trowch y pen i ba bynnag ochr sydd yn teimlo'n braf i chi ar hyn o bryd. Felly, da ni ar fi'n dod i ymlacio. A jyst i atgoffa chi o be da ni wedi wneud bore yma. Da ni wedi rhoi chydig bach o massage i ddechrau a defnyddio tapio i ddeffro llif yr egni yn y corff. Wedyn, da ni wedi bod ar yn traed yn cyfarch yr haul, yn codi'r breichiau i fyny ac i lawr. Di wneud anadl llawenydd, di symud y cefn, di balansio yn y Superman, ac wedi gwneud anadl y llew. Felly, da ni wedi gwneud eitha lot yn barod bore yma. Da iawn chi. Ti'n barod felly i ymlacio? Yeah, so titi i orwedd ar dy gefn ar y mat bach yma. Ac adra, dwi eisiau chi ffeindio pa bynnag safle ymlacio sydd yn gweithio i chi bore yma. Gewch chi fod ar eich ffrynt, fel masisial, neu gewch chi orwedd ar eich cefn. Gewch chi blygu eich coesau neu cadw'r coesau'n syth. Mae o'n gyfan gwbl i fyny chi. A beth sy'n bwysig ydy bod chi'n gwbl gyffyrddus yn fan hyn. Felly, cymwch eich amser i setlo, please. Good. Ac os ydych chi'n fodlon, ceiwch eich llyged. Mae'r haul yn braf ac yn gynnes heddiw, felly anhebygol y byddwch chi'n oer, ond os ydych chi'n oer, yna cymwch amser i roi blanced bach drostach chi ti'n iawn, dwi'n meddwl, yn dweud. Ac yna teimlwch y corff yn dechrau toddi i mewn i'r llawr. Felly mae sisial yn fan hyn efo'r haul yn tywynnu yn syth ati hi drwy'r ffenest. So teimlad i wres yr haul rwan sisial yn dod i lawr i mewn i'r corff trwy dy ben ac yn teithio i lawr trwy'r corff i gyd, yn toddi'r corff wrth iddo fo deithio i lawr at y traed. Felly, efo bob anadl teimlo gwres yr haul yn dod i mewn i'r corff ac yn toddi'r corff wrth iddo fo deithio i lawr at y traed. A mae'r haul yn gynnes braf. Felly, pan ydych chi'n dod i safle sydd yn gyffyrddus, triwch aros yn llonydd, yn gwbl llonydd yna wedyn. Dwi'n gwybod mae'n gallu bod yn anodd i beidio symud, yn dydi, mae'n anodd i beidio fidgetio, dwi'n gwybod. Ond mae'n neis dysgu'n hynna'n sut i fod yn llonydd. Achos mae'n bywyd ni'n brysur, da ni'n cael llawer o amser i fod yn llonydd. Felly gad di rwan sisial a pawb adra i'ch cyrff doddi'n braf fel hufen iâ ar ddiwrnod poeth i mewn i'r llawr. Ac ella byddwch chi'n ffeindio chi'n yn dechrau dylyfu gen, ionio. Mae hwnna'n un ffordd mae'r corff yn rhyddhau tensiwn. Felly allwch chi fwynhau hynna os dio'n digwydd yn eich corff chi. So, un funud bach arall yn fan hyn, yn gwbl llonydd.
Teimlo'ch gwynebe'n ymlacio, teimlo'r sgwydde'n ymlacio. Bob un rhan o'r corff yn toddi. Ac yna, yn ara deg bach, dechrau symud y corff. So symudiadau bach iawn i ddechrau, trwy'r bysedd a bysedd y traed. Jyst gadael iddyn nhw ddawnsio ychydig bach, fel bod chi'n chwarae piano. A chwarae piano efo'ch traed, sydd yn beth clyfar iawn i wneud. Ac yna, os ydych chi'n teimlo fel ymestyn, allwch chi ymestyn eich breichiau i fyny ac ymestyn i lawr trwy'r coesau. Neu wneud unrhyw beth arall sydd yn teimlo neis yn eich corff, falle cwtio dy goesau fewn tuag atat ti, unrhyw beth sy'n teimlo neis. Ac yna pen ydych chi yn barod wedyn, allwch chi ddod yn ôl i eistedd, ond peidiwch â brisio i wneud hynny. Cymwch eich amser. A ni, nes ti fwynhau ymlacio fan ar y llawr? So ti eistedd fan hyn. A nawn ni orffen drwy anadlu i mewn ag allan efo'n dwylo yng nghanol yn brest. So mae'r galon yn dod i ychydig bach i un ochr yn brest, ond yn yoga, da ni'n sôn am ardal y galon, sef canol y frest. Felly, da ni'n rhoi yn dwylo ar ardal y galon, sydd reit yng nghanol y frest. Gyrech chi yn y canol yma na? Da iawn. Un llaw ar ben y llall. A ceiwch eich llygad yn fan hyn. Ac anadlu fel petai chi'n anadlu'n syth i mewn ag allan o ardal y galon. So teimlo'r anadl na'n symud o dan eich dwylo. Ac mae sisial yn mwynhau anadlu mewn trwy trwyn ag allan trwy cheg. Ond dwi'n licio just cadw'r anadl yn mynd trwy'r trwyn ar y pwynt yma, so mae fyny i chi. Mwynhewch y llonyddwch a teimlo'r anadl na'n symud o dan y dwylo. A cadwch eich llygad ar gau, na ni orffen lle wnaethon ni gychwyn yn dod ar dwylo efo'i gilydd, a'i rwbio nhw efo'i gilydd yn gynnes. Tan ydych chi'n teimlo nhw, di'n mynd yn gynnes iawn rhwng y dwylo, a pan maen nhw'n teimlo'n barod, gosodwch nhw dros eich llygad, a roed bath bach neis i'ch llygad yn y tywyllwch. Ymlaciwch y sgwyddau. Ac agorwch y bysedd, dechrau agor y llygad tu ôl i'r dwylo, a pan ydych chi'n barod, dwch a'ch dwylo i lawr oddi wrth eich gwyneb. A dyna ni. Felly, os oes gennych chi rhywun i roi cwtch iddyn nhw, mae rwan yn amser bach braf i roi cwtch. Os ydych chi'n ymarfer ar ben eich hun, please rhowch cwtch i chi'ch hun. Mae'n ofnadwy o bwysig. Ac mwynhewch weddill eich diwrnod. Mae yna sesiwn arall yoga, dwi'n credu mewn rhyw wythnos neu ddwy ar y dudalen yma, felly dwi'n edrych ymlaen i'ch gweld chi bryd hynny. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau ynglyn â'r ymarfer dyn ni newydd wneud yna, please cysylltwch. Dwi ar gael ar e-bost yogalora@hotmail.co.uk neu drwy Facebook. A cofiwch be di'r pethau pwysica wrth ymarfer yoga? Joio ag gwrando ar y corff. Joio, gwrando ar y corff, bod yn garedig iawn efo chi'ch hunain a wneud yn siŵr bod bob dim ydych chi'n neud yn teimlo yn braf yn eich corff chi. Os ydych chi'n balans, edrych ar rhywbeth sydd ddim yn symud. Ac os ydych chi angen neud rhywbeth balans, edrych ar rhywbeth sydd ddim yn symud ar y llawr. Felly dyna ni, diolch o galon i chi am ymarfer efo fi a sisial bore yma a gobeithio gewch chi ddiwrnod ffantastig. Ta-ta! Ta-ta!